Hello guys, good morning kadokave aphanta. Non adap aphrang nanglitum aphan ekta vlogs nangpaklangji abang ke lalo. Pini non malom hedi neli video vanlongle pinlo lapen ke kam hedi, kam mane sai he ekdom pacheton un-edetlo, amatsi video ta vanlongledetlo lapen ke hirjir ta neli vanlongledetlo. Tokthap atum ta dolo sitame latum aphan ta adap aphrang, adap aphrang nanglitum aphan diya chehanglo, neli papleng un-edetlo. Hirjir anatthu abang ke neli February along pensi neli chengthupo. Lasi halaso ahut ansi kadokave aphan sitame neli tokpipo lapen paklangponpo. Lasi non abang ke pini ekta vlogs nangtum aphan paklangponji abang ke nalo, oh, Jorhat damji. Lasi pini ke nanglitum aphan Jorhat a-vlog si nangpaklangponpo lapen hem pen kebar along an sitame nanglitum nanglangpontha, nanglangduntha. Hi, hello guys, kadokave aphan sitame adap kimi akardom. Pini nangtum aphan vlogs nangpaklangji abang ke konat antong keleji ne, ta non dambomlo. Lapen ke non netum kedamji ke, nete atum pensi netum damji lapen lapu langponnoi. Hala henlo nete hemlo. Hi guys, non abang ke, jo labang ke nete hem anang ke-etlo, la nete amir lo, jo hala ke. Mir langtha. La nete hem amir lo. Anpar ke, guys, non abang ke, la non pakreng-u abang ke, non pakreng-u ke, lake nebong, hala ke. Drum kebom la, drum kebom, anpar ke hala nete sopo lo. Anpar ke la nete ahem lo. Anpar ke non ke nete ta chesik bomlo lapen ke non kedampo, lasi nanglitum lele tik an sitame nanglangdun thutha dei tangte. Non abang ke netum abang ke kebarlo jo. Lapu Mon ke vlogs ta dolo lapen ke lapu abang ke nete lo. Anpar ke jo, nhap nangchingkirlo bon. Pen ke labang ke nete asopo lo. Hi putha. Hi. Hi. Pu abang ke nete lo. Driver lo. Dei tangte lele tik an nanglang thubomtha. Jo kebarlo. Hi. Non abang ke netum Jorhat dambom jo dei. Hi. Hi guys, non abang ke netum Jorhat dambomlo, lapen non netum kedambom atovar lake Hilhiri Phokeikei alonglo, Merabheti to Hilhiri laso adak alonglo. Lapen ke la non netum kachehelat bom atovar lake Karbi Anglong atovar main road lo. Lasi la Karbi Anglong atovar main road nanglitum langpontha tovar ko-an ejon, arve jongsi kejanglo pulo tangte ladak habit, langbung langplet lasonlo lapen ke ko-an ejo kedam kevang ke kosto, cycle pen ta dam un-e lapen bike pen ta damno, car pen ta damno, la-an atovar kahingnolo lapen la atovar arve ar-e langtha ko-an lone kangram langtha nanglitum. Lasi mesen atovar nangjilo, lasi la election aphrang nanglitum puthot chechak pon thutha mesen atovar nangpiji pu. Lasi donmarli atum, nanglitum tovar kehingno an setame neli ahin pen nanglitum aphan paklang ponlo, lapen nanglitum jongsi ahok pu jongsi nanglitum chinidam pulo tangte laso video nanglitum share iktha. Lapen penang an arleng kethe atum, aman kedo arleng kethe atum, election aphrang phrang lote penang an kachechak dodo, lasi la non ta election nanglepo, lasi la arjudun thutha nanglitum meeting along tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo, jo lasonji setame laso tovar ke ko-ansi election kepar ma la-ansi ahilik nangthebom. Alo. Lasi penang aning kreng bang ta jo non bang ke arve heihui bang ke kom-o amatsi hedi. Kachere kachere pen setame par mesenlo. Bonta la non election par-et lote ningkreng, barikha nanglepo mati di, laso barikha ahut nanglitum lang pon thutha. Ko-an tong ahilik theji ne. Lapen ke tovar kevang kedam kachepek hedi athai masi avelo. Lapen ke hilik do la kita chinine. Ok jongsi jok pulo tangte ladak thepikpik ibon. Alang masi thekthelo jo lapu. Ana kesung nelitum anatthu. Lasi don marli atum, laso tovar kehingno ajoine pen penang ana kesung do-olo pusi neli setame mathabom, hirjir esang abangke paklang nangji pon lo ho pu setame neli ahin pen abangke laso tovar hingno ajoine pen ke hirjir paklang ponpelo. Setame laso tovar abangke nelitum nangdekpo. Lasi la non election ahut setame kachechak abang doji, lasi chechak nak ne dera akam kepachunji aphansi nanglitum bor-i pon ha. Lapen anke Lowanghat Tiniali an nangle-etlo. Numaligarh Tiniali anlo. And guys, non abangke dambomlo. Lasi nanglitum lele te kanang lang nangthu bom tha. Lake Mon K Vlogs lo, hapu abangke titi lo, lapu tipo. Si nelitum non dambomlo, lapu ke Philemon Rongpi. Ne nunu asa channel ta subscribe tha pu tha. Ne nunu subscribe tha. Guys, non abangke Dergaon anlo, lasi dambomlo. Non abangke Dergaon anlo, lasi nanglitum ako puthot lele te anang lang thu bom tha, jo Philemon yame yang lo. Charchung bai si do. Pu Mon K Vlogs. Jo Philemon yame yang lo lo. Si nanglitum lele te kan puthot nang lang thu bom tha. Non itum an chodamji abangke, non itum an chodamji abangke laso ahem along lo, lasi laso hotel alongsi non itum an chodam po tangte, lele te anang lang chotha. Non abangke ladak Jorhat nangle-etlo, anparke an kechoponji lapu dambomlo. Bishnupur, Telgorom. Rong Deoghar. Deoghar মোৰ ঘৰ হয়। হয় নেকি? তুমি আহিছা নি আগত? নাই, এবাৰ কওক। Ke non abangke arlo nangle-etlo. Hi guys, non abangke hedi ladak nangle-etlo setame hala kedamji ke adim abangke bali longle lang. Non abangke ladak kevang abangke nelitum an nangkecho. Lapen pitong, pi pitong kecho-i ne nanglitum nang lang nangthan, non abangke ladak malik atum ta lason bonai bom lang amatsi hedi alom so kanghok lapu ya. Ini non abangke ladak kachonghong lok lang, anparke nangle tangte lang. Ke Philemon lo. Guys, non abangke recharge samlo. And guys, non abangke recharge samlaplo, anke non abangke recharge samlaplo, anke non abangke kechopo. Pu Mon K Vlogs alangli ke arnam chordom bomlo. Lapen ke YouTuber di media HP. La la la. Hem upchan ni chum me hai. Upchan ni hai. Non abangke an chotak-etlo, ladak pen kedamlo ke. Oi. Non abangke ladak pen kedamlo, cho-et jun-etlo. Jang de. Ha? De, kardom. De. Non abang dampo, Sonong Sohom. Sohom. Sohom damji tha non abangke. Corona vaccine ave anta koson tong imanji ne ho. Non abangke an chotangdet pen kachedam thulo ke. Lapu kachedam mane nonsi. Ai kedam lang hapu abangke. Non nelitum kelutdamji ke laso adim along lo yo, Sohom po. Sohom. Sohom. Daksi non nelitum lutdampo. Guys, non abangke dunlongledetlo, mane hadak ke di la Sohom market along ke corona vaccine ave pulo tangte lutlongle tangho, amatsi nelitum abangke dunlongledetlo. Anparke nete pen nete po abangsi damlo. Anke nelitum abangke ladak gari arlo si lapu hong aret chotlo anke. Dunlongledetlo. Ready to come. Hah? Apa bilang meh ya? Apa ya? Hi guys, non abangke Jorhat pen nangchirui thu-etlo, nelitum abangke arlo kelutdunlongle atum abang lo. Corona vaccine ave amatsi hedi arlo lutdunlongledetlo. Lasi ene si dun cholo, an chodunlo, la-an vetlo. Sohom Market, Reliance, anparke dolo Big Bazaar, lahei along ta lutdunlongledetlo.